Awˬ ha hpu awˬ shiˍ kawˇ shiˍ awˬ lawn bvuhꞈ laˬ hawˇ. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ kawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ ve cawˇ tuˬ, cawˇ chi awˬ lawn liˇ teˇ maˬ paˇ chi yaˇ-oˬ leh, yaˇ shawˍ a nyi nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˇ chi awˬ lawn yuˬ leh awˬ hkiˬ piˍ taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, a nyi na g'a chi awˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ te chi oˇ ceuˬ a nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ na chi hk'oˆ te na g'a le oˇ ve, hpu maˇ cawˇ leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ te ce. Kanˇ paˍ maˇ cawˬ leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ te ce. Shu haꞈ tawˍ daꞈ maˍ g'a leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ te ce. Hpu shi maˇ cawˬ leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ te ce. Oˇ hk'e k'oˆ mawˬ cawˬ lawˬ teˇ pehˍ. Oˇ hk'e mehˍ hawˬ. Hk'e te ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ oˇ ce awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a haꞈ yuˬ piˇ hk'aˇ nawˬ, yonˍ piˇ hk'aˇ nawˬ, awˬ ha hpu kawˇ shiˍ ve a nyi hk'aw cawˇ ce. Yawˇ g'a leh cawˇ ce, awˬ ha hpu kawˇ shiˍ ve leh a nyi hk'aw cawˇ ce, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ oˇ ce te shiˍ paˇ ce. Hk'e te ve, hpu shi cawˇ ce a liˇ maˇ caˉ daꞈ hawˬ, haˍ g'awˇ ce liˇ maˇ caˉ daꞈ hawˬ, kanˇ paˍ cawˇ ce a liˇ maˇ caˉ daꞈ hawˬ, lehˬ shu haꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ce maˇ g'aˇ ce liˇ maˇ caˉ daꞈ hawˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˇ ce oˇ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˇ ce nyi ma taˍ hk'aˇ a nyi hk'aw cawˇ ce oˇ ce awˬ ha hpu awˬ shiˍ leh, hk'e te ve nyi pawˆ teˇ pawˆ paw piˇ ce chaw teˇ hpaˍ hk'aw awˬ shiˍ chi cawˇ ce, awˬ shiˍ kawˇ shiˍ. Hk'e te yaˇ shawˍ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˇ ce awˬ lawn. Hk'e te ve a ciˉ k'oˆ ce, a shu yawˇ awˬ to haꞈ taˍ iˍ ce chaw ve, taˍ iˍ ce g'a hkanˍ ce. Hk'e te a shu yawˇ awˬ to haꞈ taˍ iˍ ce chaw ve G'uiˬsha chi tuˬ tuˬ yaˇ awˬ ce k'oˆ gaˇ ce law. Hk'e k'oˆ ce law. Hk'e te ve, a nyi liꞈ hpu k'aw hkawehˇ g'a mawˇ le, yaˇ shawˍ liˇ henˇ piˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha te hpanˍ ce leh, te hpanˍ piˇ hk'aˇ nawˬ Luˍsiˍfaˍ oˇ ce nyi ma iˍ jaˇ mvuh jaˇ, G'uiˬsha tawˍ daꞈ ce ma, G'uiˬsha hpehˇ gaˇ ce ce yawˇ miˬ laˬ ce, miˬ hkawˇ a chiˇ leh na o G'uiˬsha te hpanˍ laˬ ce, mvuhˇ hkiˬ chi htaˇ lo ca teh leh a shu yawˇ awˬ to haꞈ taˍ iˍ a G'uiˬsha. Hk'e k'oˆ ce, hk'e te G'uiˬsha yuˬ ce ce mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo daꞈ kehˬ ki lo maˇ teh, yuˬ hkanˍ ce a. Lehˬ, hk'e te ve a shu yawˇ awˬ to haꞈ taˍ iˍ ce chaw G'uiˬsha yuˬ ce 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 hk'e k'oˆ laˇ ce law. Hk'e te ve liꞈ hpu hk'aw liˇ a nyi g'a mawˇ hawˬ. Liꞈ hpu hk'aw sha hteˇ vaˬ lo nyi g'aˇ awˬ lawn, teˇ g'aˇ awˬ nyi ma iˍ jaˇ mvuh jaˇ, lawˇ hpaˆ iˍ jaˇ, shu haꞈ ga ve hkawˇ maˇ nawˇ, a shu yawˇ awˬ pon leh dawˇ ngawˬ ce. Hk'e te ve lawˇ hpaˆ iˍ ce a shu yawˇ awˬ pon leh dawˇ ngawˬ ce chaw, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ taˍ g'a tuˬ haˍ jaˇ law. Shu ve venˇbaˆ ha liˇ hpehˇ hk'a tuˬ haˍ jaˇ law. K'awꞈ mawˇ ve leh, hk'e te ve sha hteˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ hawˬ. Hk'e te awˬ kaˍ ve teˇ g'aˇ liˇ cawˬ hawˬ. Hk'e te yaˇ shawˍ a nyi sha hteˇ vaˬ nyi g'aˇ awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ yaˇ leh, hk'e te awˬ kawˇ piˇ teˇ g'aˇ awˬ Luˉkaꞈ 12, Luˉkaꞈ ka naˆ ve 12 awˬ leh 16 te leh 18, 16 te leh 18. Hk'e te oˇ ve awˬ hkawehˇ k'oˆ laˬ law le, oˇ ve Luˉkaꞈ 12, 16, 18 lehˬ, hk'e te leh yawˇ yehˬ hehˉ haꞈ tawˇ paˍ haꞈ teˇ maˬ te maˍ viˇ leh k'oˆ ce, paw sha chi chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve tiꞈ miˬ heˍ leh ha miˬguiˬ awˬ tiˍ daꞈ jaˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ce yaˇ-oˬ. Paw sha baˬ oˇ ve hpaˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ce, ngaˬ hkawehˇ hkeh g'a te cawˇ leh naˍ, awˬ shiˍ awˬ nu hkeh ma ma ve taˍ kiˇ liˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hk'e te leh yawˇ dawˇ ce, ngaˬ caˇ yehˬ che teˇ pa hpaˆ hk'a leh, caˇ yehˬ che aꞈ keh iˍ che teˇ pa awˬ suhˍ kawˆ te shaˍ. Hk'e te leh, caˇ yehˬ oˇ ve teˇ pa hk'aw meˇ ngeˇ te leh, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ g'a leh ke te laˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, ngaˬ ve nyi ma haꞈ chi hk'e k'oˆ viˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ heˍ leh, meˇ ngeˇ jeˇ k'oˍ daꞈ maꞈ hk'a pehˍ vaˇ leh hk'aw awˬ pon g'awˇ hpoˆ la piˇ-oˬ. Hk'e te leh, hk'e te chi aꞈ te leh, g'aˇ jehˇ laˬ, caˇ chehˇ dawˇ chehˇ laˬ leh, ha lehˬ ha ka pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ te chehˇ laˬ. te laˬ cawˇ vehˬ chi yaˇ-oˬ leh dawˇ chehˇ ce. Hk'e te leh, hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'oˆ ve ce, chaw lu kiˇ-oˬ ce, ngaˬ chi ma chaw lu kiˇ ce ma, chaw lu kiˇ-oˬ, yaˇ pehˍ a loˬ aꞈ, nawˬ ve co ha haꞈ ngaˬ yuˬ hk'aw vehˬ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Hk'e te leh, nawˬ g'aw hpoˆ shaw, nawˬ g'aw hpoˆ laˬ chi miˇ nyiˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ a shu g'a ve law le leh k'oˆ ve ce yaˇ-oˬ ce. A laˇ, liꞈ ve hk'a cawˇ g'aw haꞈ law leh, hk'e te ve k'oˆ gaˇ ce a, paw sha maˬ teˇ g'aˇ cawˇ ce ce, yawˇ miˬguiˬ liˇ cawˇ ce, tiꞈ miˬ liˇ cawˇ ce, ha liˇ cawˇ ce ce, miˬguiˬ liˇ daꞈ jaˇ ce, hkiˇ jaˇ. Hk'e te laˬ yawˇ awˬ shiˍ awˬ nu tawˇ ce ce maˬ tawˇ maˇ jaˇ. Hk'e te leh yawˇ ve ca ciˇ yehˬ awˬ piˍ oˇ ve awˬ maˇ dawˇ. Hk'e te leh hk'e dawˇ ce ce, ca ciˇ awˬ piˍ ce hpaˇ hk'a leh awˬ suhˍ awˬ nu maˇ te yaˇ. Hk'e te caˇ shiˍ caˇ nu g'a chi teˇ hpaˍ piˇ yaˇ. Oˇ ce, hk'e te leh teˇ peˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ awˬ to a liˇ hkeh k'oˆ yaˇ ce, ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ heˍ leh miˇ nyiˇ ceˇ k'o, daꞈ maˇ hk'a pehˍ vaˇ laiˉ hkawˇ awˬ pon lehˬ, g'aw hpoˆ laˬ piˇ-oˬ. Hk'e te hk'e pa taw, g'aˇ jehˇ laˬ caˇ chehˇ dawˇ chehˇ laˬ leh, ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ te chehˇ laˬ cawˇ vehˬ chi yaˇ-oˬ leh dawˇ g'a ce ce. Shaˍ hteˇ maˬ te g'a, dawˇ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ liˇ dawˇ nawˬ dawˇ, caˇ shiˍ caˇ nu g'a leh awˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi nyi hkawˇ lawˇ pehˍ chi mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha pa taw, nyi hkiˇ a pa taw, caˇ shiˍ caˇ nu g'a jaˇ lawˬ leh maˇ k'oˆ lawˬ lehˬ, ca ciˇ awˬ puˍ hpaˇ baˬ leh awˬ suhˍ teˇ maˇ te leh hk'a pehˍ ti leh, pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ caˇ loˬ ce a shu yawˇ to a le. Shu a gaˬ hkawˇ nyi maˬ nawˇ, ngaˬ heh te leh caˇ shiˍ caˇ nu maˇ g'a chi cawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ pehˇ viˇ a leh maˇ k'oˆ lawˬ. Lawˇ hpaˆ lawˇ hpaˆ lehˬ, hk'e te ve lawˇ hpaˆ iˍ ce chaw a shu yawˇ pon leh dawˇ mawˬ ce chaw, shu pon dawˇ mawˬ tuˬ haꞈ haw, nyi ma nuˇ nuˇ neh cawˇ tuˬ haꞈ haw lehˬ, chi awˬ k'awꞈ peˇ paw sha maˬ teˇ g'aˇ. Hk'e te nyi g'aˇ teˇ g'aˇ a, hkawehˇ te law le ve lehˬ, hk'e te ve a nyi ve Maꞈhtehˍ 27:57, Maꞈhtehˍ 27:57 hkawehˇ k'oˆ laˬ law le. Maꞈhtehˍ 27 awˬ leh 57. Hk'e te ve, mvuhˇ hpiˇ ve hawˇ, Aˍviˆmaꞈhtehˍ miˇ yaˇ Yoˇsehꞈ meh chi paw sha vaˬ teˇ g'aˇ laˇ ce yaˇ-oˬ ce. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ mawˇ miˇ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ ca lawˬ yuˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ tawˇ shaˍ viˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ awˬ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ ve keh-a leh, daꞈ kehˬ chi hpa hpu yuˬ htiˆ viˇ leh, hawˉ meh htawˉ laˬ chi yawˇ ve tuˍ hpfuh awˬ suhˍ hk'aw yuˬ ve keh leh, tuˍ hpfuh awˬ hkoˇ miˇ laˬ, awˬ hkoˇ miˇ hawˉ meh diˬ nuꞈ teꞈ ma hpfuhˆ suhˉ laˬ haˉ ce yaˇ ce. A lo haꞈ law leh, hk'e te k'oˆ gaˇ ce a, Aˍviˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ ce ma, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ce, Yeˍsuˆ haꞈ shu dawˇ vehꞈ ce leh laꞈ ka htaˇ lo, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ jaˇ, haˆ ha jaˇ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh Yeˍsuˆ ve awˬ to ca lawˬ ce ma, awˬ suhˍ hk'aw htaꞈ ca lawˬ ce a, a nyi heh ve ca lawˬ tuˬ la ma dawˇ ngaw heh, chaw suhˍ ma heh, maꞈ teꞈ ve haw, yawˇ hk'aˬ leh lawˬ leh hk'aˬ leh htiˉ leh ve, yawˇ suh ve tuˍ tuˬ, yawˇ k'o gu heh la ce tuˬ hpfuh a, Yeˍsuˆ awˬ k'o chehˇ piˇ piˇ ce ce, tehꞈ k'oˆ ce lehˬ, yawˇ k'oˍ leh maˇ dawˇ ngaw haw. A ciˉ ve sha teˇ hpaˇ oˬ hkeh mehˉ lawˬ, yawˇ awˬ k'oˍ leh dawˇ ngaw ce a. Aˍviˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ oˬ hkeh mehˉ lawˬ, Yeˍsuˆ awˬ k'oˍ ve, shu awˬ k'oˍ ve chehˇ kiˇ piˇ lawˬ g'uˇ g'aˇ ce a. Nyi ma taˍ nehˇ ce cawˇ ce leh, chi awˬ shaˍ hteˇ nyi g'a awˬ lawn. Hk'e te leh, Luˉkaꞈ 18, 29 maˬ te 14 maˬ, 29 maˬ te leh 14 maˬ awˬ hk'aw lo hkawehˇ k'oˆ le oˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ te leh awˉ hk'awꞈ shaw baˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˇ ce ce, bon lawˇ ce a. Hk'e te leh bon ca lawˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve awˬ ha hk'aˬ naˉ na, mvuhˇ lo hk'aˬ chiˇ ngawˬ laˬ leh, bon lawˇ ce meh. Yawˇ bon lawˇ ce hk'e te lawˇ le oˇ ve, a caˉ maˇ g'awˬ maˬ awˬ tiˍ awˬ hkiˬ maˇ cawˬ lawˬ leh, 18 maˬ, hk'aˬ naˉ 9 te leh 14. A shu yawˇ awˬ to a baˆ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ leh, dawˇ leh shu haˆ taˍ nehˇ chi teˇ hpaˍ haˆ Yeˍsuˆ tawˇ paˍ haˉ teˇ maˬ viˇ leh k'oˆ ve ce, Chaw nyi g'aˇ bon lawˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ nu lo taiˉ ce yaˇ-oˬ ce. Teˇ g'aˇ awˬ Hpaˍriˍsehˇ, teˇ g'aˇ awˬ awˉ hk'awꞈ shaw baˬ yaˇ-oˬ ce. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ tuꞈ hoˉ laˬ leh, nyi ma hk'aw bon lawˇ ce, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ lehˬ awˬ kaˇ awˬ ve chaw aꞈ maˆ shuˍ ce aꞈ te leh, nawˬ ve bon haˆ chiˇ mvuh ce yaˇ. Bon lawˇ ce shu aꞈ shawˍ tehˉ leh chiˇ mvuh ce lawˬ hpaˇ awˬ bon lawˇ ce, ngaˬ awˬ shu aꞈ maˆ shuˍ ce pa taw nawˬ bon haˆ chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ ce. Teˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ ce, yawˇ pehˬ awˬ hk'awꞈ shaw paˍ caˇ caˇ ce meh. Teˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, shu ve caˬ luˬ yuˬ hiˍ yuˬ ce chaw, maˍ hteˇ maˍ cawˇ ce chaw, haˍ chawˇ haˍ paˇ te ce chaw teˇ hpaˍ yaˇ ce, shu ve awˬ lawn shu ve venˇbaˆ kaˇ kehˬ hpfuhˇ leh bon lawˇ ce maˇ ce hpaˇ leh, ngaˬ awˬ lehˬ ce, awˉ hk'awꞈ shaw baˬ chi hpaˇ haˆ liˇ maˆ shuˍ aˉ ce aꞈ te leh, nawˬ haˆ chiˇ mvuh ce yaˇ ce bon shaw baˬ. Ngaˬ awˬ hk'awꞈ shaw baˬ maˆ shuˍ ce pa taw nawˬ bon chiˇ mvuh ce yaˇ ce. A nyi le hk'e taw hk'e shaw maˇ lawˬ g'a-oˬ leh, g'a hk'e te leh, bon ca lawˇ chi teˇ g'aˇ g'a cawˬ leh nawˬ maˇ shiˍ a nyi hk'aw le. Ha, yawˇ bon lawˇ chi yawˇ awˬ to a taˍ chiˇ mvuh ce ma lehˬ, awˉ hk'awꞈ shaw baˬ haˆ maˆ shuˍ ce pa taw G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh ce ce. Hk'e k'oˆ ce la, hk'e cawˇ sheˍ-oˬ, teˇ shiˍ awˬ hk'awꞈ nyi nyi ngaˬ caˇ tuˬ ceˬ ce yaˇ ce. Teˇ shiˍ awˬ hk'awꞈ nyi nyi caˇ tuˬ ceˬ ce ce mehˍ. Ngaˬ hk'aˬ ca g'a ce awˬ hk'awꞈ 10 pun teˇ pun tanˇ ce yaˇ ce mawˬ. 10 pun teˇ pun teˇ hk'aˬ tanˇ ce ce. Hk'e te laˬ bon lawˇ teˇ naˍ ve paˆ lehˬ, hk'e te ve, hk'e maˇ hkawˇ ce, awˉ hk'awꞈ shaw baˬ teˇ g'aˇ awˬ viˇ a lo hoˉ laˬ leh, mvuhˇ a lo liˇ kawˍ chiˇ ngaw maˇ hpehꞈ leh, dawˇ haˍ jaˇ ce awˬ hk'awꞈ, yawˇ ve nyi ma pi haˆ hta laˬ leh ce, awˉ hk'awꞈ shaw baˬ ce, dawˇ haˍ jaˇ ce, chiˇ maˇ chiˇ ngaw maˇ hpehꞈ ce. Venˇbaˆ yaˇ yawˇ awˬ to yawˇ venˇbaˆ yaˇ shiˍ leh lehˬ, na lo mvuhˇ a le G'uiˬsha mvuhˇ hk'aw lo liˇ chiˇ ngaw maˇ hpehꞈ ce, nyi ma shiˍ a hta ce ce. Hk'e k'oˆ law ce la, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ce haˆ, a ciˉ haꞈ kaˍ laˇ-oˬ a ce mawˬ sheˍ. Beˬ daꞈ jaˇ. A ciˉ hpaˇ bon lawˇ ce leh a mya awˉ hk'awꞈ shaw baˬ bon lawˇ ce beˬ daꞈ jaˇ. A ciˉ haꞈ kaˍ laˇ-oˬ ce. Awˉ hk'awꞈ shaw baˬ chi hpaˇ awˬ lehˬ, yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ suhˍ lehˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ hpehꞈ ce yaˇ ce. A shu yawˇ venˇbaˆ haꞈ, a shu yawˇ g'aˇ nuˇ tiˇ haꞈ mawˇ ce chaw, hteˇ cawˇ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce ce. Hk'e k'oˆ ce la, bon lawˇ ce hk'a shawˍ liˇ maˇ shuˍ daˇ lawˬ mehˍ leh bon lawˇ ce. Hpaˍriˍsehˇ bon lawˇ cawˬ teˇ ceuˬ, awˉ hk'awꞈ shaw baˬ ce, yawˇ g'aˇ nuˇ tiˇ yawˇ shiˍ leh venˇbaˆ yaˇ-oˬ ce maˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ lehˬ, nyi ma piˇ a hta leh bon lawˇ ce ce. Hk'e k'oˆ ce la, lehˬ, taˍ nehˇ ce, a shu yawˇ awˬ to a shiˍ ce. Hk'e te ve, hk'e te ve a nyi liˇ taˍ nehˇ tuˬ, nyi ma taˍ nehˇ tuˬ loˍ ce yaˇ. Hk'e te ve Yeˍsuˆ awˬ dawˇ ngaw ma, ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ a lo kanˇ paˆ liˇ g'a laˬ ce ce. Hk'e k'oˆ ce Yeˍsuˆ taˍ nehˇ jaˇ hawˬ. Aˬ miˍ miˬ guiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ heˍ gaˇ ce, bawˬ luˬ liˇ daꞈ ve yaˇ daꞈ, jiˇ daꞈ, dawˇ